Juda mi khat, Israel mi khat hi a le, ima jouse hi Pathen in akikhai in, mi khat chu hung hen lang, Pathen aumpoi, teiset chung pumia thunei aumpoi, hiche lunggel pa anei ngei ngei ahile, Pathen tilou adang jong aum e tia lunggel le um ngei ngei le, Torah a kona thupeh apalkeh ahitai. Hiti kisei ma bangin, kamasanga Pathen dang anei lou ding ahi, kiti pa palkeh ding, Torah tahsan lou, Pathen nungsun a kisim ding, chule kofel a kisim ding ahitai ti. Pathen tahsan lou a kisim ding ahitai chu ama chu. Olam Haba chanvou jong anei lou ding ahitai. Hethem uvem. Tua isei jouse u chu, nelna beh hela, detchan a tahsan u ngai chu. Iphai emunah ahin ti teng le, ilungsung uva ihetcha diu. Hiche adih mong mong ahi, safek kanei mong mong poi ti, iti thei u ngai ahi. Hethem uvem, Torah jil mi taote na. Pathen akhol hon e. Tao khom ana, ajil, ajil, khol, kinel khovah kei hon. Jingkah hung hi phat na, sakhri na hung kisuto hon. Hung kisuto hon phat na, pite. Ibola nangma Pathen um tapoi ta, kinel lha hon hilou, kiti poi nei. Sei na bang a chu thu a isei, thu a isei chu la. Thu a hi kin bol di phat phat, kin kibol di hi e, ti e nei. Hichu theilou pi chu, hethem uvem. Addict doh a ta chu na kikhop chu. Hichu theilou. Lungsunga chu Pathen hi ikhum det chet u ngai e ti chu. Safek beh hela. Min ijat nei nei kal jongle, ichan dia i safek pa chu adet ngai ahi. Hiche toh kikal mong mong min thu ahin sei le ti thei ngai ahi e. Hiche toh kikal a, kiseina vanga chu mi hou dem dem lou di hi chu. Hitheilou chu chu, hethem uvem. Chu safek anei nalai tina hi chu tabang chun. Christian ho in hung kihal ta chu. Okay, Baruch Hashem, milim semthu kihona in jouse a set be chen a, a kah be chen. Ti thei ngai chu. Iti theilou lai sia, kibol a na kiseina vang, itahsan, tahsan kihou chu la. Hoi te, na tahsan, tahsan kihou na. Ti dan chu, amaho nang Pathen anei chu, dih dan chu, na nang gel dan a chu. Nang a jong dih, amaho jong dih na. Hethem uvem. Ta safek anei nalai tina hi chu tabang hon chun. Chas v'shalom, kachai loi loi hen lang, o, ina milim semthu o chu, kachai lhuh kei le pha. Ti chu sei det chet ngai chu. Hiche chu chu emunah kiti pa chu. Question hung kidoh chan le, interview a ji hen lang alou le. Min polanga Israeli houbol lou hon, eidoh diu hen. Ipi dinmun hijongle kon eidoh diu hijongle. Seimo louvin gal ahung sang tai. Pangal hon chas v'shalom tobang hi umdan pin. Eiman ho, eiman uvin hen, eiman u hen lang. Pangal an lut lou le katha in het ta. Na thusei pa adih poi. Chu a kona hin sei la, chu adih poi. Tina ding dinmun sei ta. Nei that nin. Na thusei kapom lou thei, nati ngap chan ngai. Eihon pi bol lou India langa ho. In mun kachohpeh ding, school kasahpeh ding, in kape ding. Christian hung lut ding ti chu. Ipi lut ding ko. Ya te ba. Hahsat jin a. Jesu tahsan na det nai ding tin he. Achu Pathen tahsan na dihtah nei kiti chu. Nei that nin, nei that ding, nei that nin. Katahsan ahin, katahsan na dinmun a kadet, kadin det ding ahin, nei kap nom le, nei kap nom ti. Hiche dinmun a det chan a din ngai ahi chu.